Kâo čiăng răk anăn 10 čô ñu nao ti kbŭt čar gŭm leh wăt rup diñu. Msĕ snăn. Tinei jing hlei pô, mrô sa jing Y-Pum Ƀuôn Yă. Amĭ kkiêng kơ ñu thŭn 1964. Tal dua jing Rahlan Hip, amĭ kkiêng kơ ñu thŭn 1981. Tal tlâo jing Ksor Rŭk thŭn 1975. Tal pă jing Siu Duang, amĭ kkiêng kơ ñu thŭn 1986. Tal êma jing Y-Pup Ksor thŭn 1983. Tal năm jing Kpă Čin, amâo thâo thŭn kkiêng ôh anei. Tal kjuh jing Dik Siu, thŭn kkiêng kơ ñu, amĭ kkiêng kơ ñu 1965. Tal dua păn pap mñai, Y-Ñang Phĭch, amĭ kkiêng kơ ñu thŭn 1972. Tal 10 jing Y-Nguñ Knul, 18 thŭn rơkrư̆ anăn drei ƀuh. Jing mâo mă 10 čô anei đuč. Anăn ti kbŭt čar gŭm ơ găp anei jih pul. Kơ jih klei ngă, kơ jih bruă ngă anăn drei ƀuh yơh. Yuăn lač, drei nhận thức được rõ ràng drei thâo. Si ngă đa tơl djiê ƀơ sang war, đa 8 thŭn, đa 9 thŭn, đa 10 thŭn, amâo mâo pô thâo ơ găp anei jih pul. Yua ya ngă. Hlei pô ngă anăn jing phung drei. Ñu mă bruă ñu lač, ñu hưn ñu lač, ñu mdah. Ƀiădah kâo dôk mĭn ai ñu tơdah hưn mdah kâo ƀuh msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă anei. Msĕ si 10 čô anei. Arăng thâo yơh. Amâo mâo pô hưn ôh, ơ găp anei jih pul. Snăn drei djiê, ñu pia djiê msĕ si djiê dŏ. Čiăng lač ŭn nô̆ ŭn, asâo ŭn anei. Amâo mâo pô thâo. Tơdah thâo msĕ si ară anei hĭn, hlăm 10 čô anei, dleh ñu djiê. Kbŭt čar gŭm djă leh anăn diñu. Tơdah djiê ară anei mgi rơduah mtam, djiê gơ̆ dih gơ̆ tra rơduah mtam, arăng amâo lui sui ôh. Yua ya ngă tầm ngắm của Liên Hiệp Quốc leh phung anei. Msĕ snăn. Snăn kơ jih bruă anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei. Jing knhal tuč đổ vô sông vô biển jih. Ngă mă wir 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 dăng găp msĕ Êđê drei blŭ čhul, ƀơ pur gŏ đuč găp anei jih pul. Amâo mâo truh kơ arăng ôh. Snăn. Snăn jing kâo ƀuh hlăm kâo jing Y-Pum Ƀuôn Yă kâo tuôm cung cấp thông tin anăn kơ kbŭt čar gŭm kâo ƀuh ñu wĭt lač jih găp anei jih pul. Snăn mơh kơ jih bruă ngă kâo dôk bi mĭn ai tơdah cung cấp msĕ si kâo hưn anăn ñu mâo sĭt yơh. Ñu dưi ngă sĭt yơh. Jing dŭm dŏ brei lĕ hwiê hĕ ti djiêu. Cung cấp ƀiădah hwiê hĕ, amâo truh kơ arăng ti dlông ôh. Amâo thâo bĭt êlan nao blŭ hrăm ôh. Leh amâo mâo anôk juă jơ̆ng ôh, snăn gơ̆. Kơ jih klei anăn amâo mâo sĭt ôh bruă ngă. Snăn. Djiê mnuih mung mang knhal tuč. Ơ găp anei jih pul, snăn. Kơ jih klei anăn. Msĕ snăn. Snăn, mông jih leh, lŏ ơ găp anei jih pul. Snăn kơ jih klei anăn, diih ƀuh yơh. Diih thâo yơh. Msĕ si djuê ana drei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei. Yuăn dôk bi mdjiê drei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng, Prăng hriê, Yuăn bi mdjiê drei mơh. Mi hriê, Yuăn bi mdjiê drei mơh. Leh truh kơ ênuk thŭn 1975, Yuăn klin dôk bi mdjiê drei mơh. Hlŏng plĕ pia pă ară anei ơ găp anei jih pul. Yua ya ngă, kơ jih klei ngă anăn, jih klei truh anăn, jing amâo mâo pô thâo ôh. Êđê drei lač luč msĕ si hăt sa jia. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh. Si ngă drei thâo, jing drei dlăng msĕ si Yuăn lač điển hình thŭn 2001. Ƀuh mơh, hlŏng truh kơ ară anei hĭn. Snăn kâo dôk mĭn kơ lu mnuih ñu pia anak Đêga drei. Kwưh kâo kơ knŭk kna Yuăn klin. Čiăng brei Yuăn klin, brei klei êngiê, klei đăo kơ drei. Thŭn 2001 anăn yơh. Leh 2004, 2008. Msĕ snăn. Thŭn 2001, jing akâo kơ knŭk kna Yuăn klin, ba wĭt lăn ala êa djuh anôk buh pla dŭn knuih ê đưm mrô sa. Tal dua brei klei êngiê klei đăo, tal tlâo jing ñu pia msĕ si nhân quyền. Brei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam tôn trọng nhân quyền. Phải mâo nhân quyền. Ti anôk nao, amâo lŏ dleh ngă hră mơar, amâo lŏ dleh msĕ si akâo kwưh kơ knŭk kna Yuăn klin ôh. Ya ngă jing drei jing mnuih pô lăn, anăn yơh. Ƀiădah amâo mâo knŭk kna Yuăn klin lŏ mă krư̆, lŏ čăm biêng, lŏ bi mdjiê drei, anăn jing tal sa, mrô sa. Snăn truh ti thŭn 2004, si ngă, djuê ana drei, ƀuôn sang drei, ăt lŏ nao akâo klei êngiê klei đăo kơ Yuăn klin mơh. Drei ƀuh msĕ snăn. Leh anăn akâo kơ mnuih Yuăn klin mă krư̆ đăl čăm biêng hlăm sang hlŭn mnă brei Yuăn bi wĭt. Snăn klei djuê ana drei, anak yang ƀuôn drei nao akâo. Snăn găp anei jih êpul. Kơ jih klei anăn, Yuăn amâo wĭt lač ôh, Yuăn lŏ ngă ktang êjai, čăm êjai, biêng êjai, bi mdjiê êjai, ơ găp anei jih êpul. Snăn truh kơ thŭn 2008 ăt msĕ snăn mơh. Snăn kơ jih klei anăn, mă krư̆ lu snăk. Drei ƀuh lu snăk si ngă lu mnuih, lu mnuih krư̆. Msĕ si Ama Knap, ƀuôn Kŏ Mliâo, 14 thŭn, kâo tuôm lač lu blư̆. Msĕ si Y-Pher Driê, 14 thŭn. Leh lu mnuih mkăn đa đa, msĕ si Ama Sen, 15 thŭn. Lu snăk mnuih. Msĕ Y-Nguĭn Knul, 18 thŭn. Ôi, Yuăn lač vân vân và vân vân. Ƀiădah kơ jih klei truh găn anăn, kơ jih klei djiê anăn, Êđê drei lač đa luč hlăm pre, leh hlăm êa bha mur tăm. Djiê anôk anei, djiê anôk dih. Amâo mâo pô thâo ôh găp anei jih êpul. Ênguôt snăk kơ jih klei anăn. Msĕ snăn kâo ƀuh, leh anăn kâo thâo, hlŏng truh kơ thŭn 2022 anei. Msĕ snăn, ti hruê, jing hruê mdih, mâo msĕ si tlâo pă hruê êgao anei. Điển hình, Yuăn lač ngày 28 tháng 6 2022. Yua ngă, jing jih kơ klei anăn. Ơ găp anei jih êpul. Anăn phung mâo anăn anak Đêga ala tăp ngưč jih jang drei ti kbŭt čar gŭm. Jing ƀiă đuč. Arăng biết đến lu mnuih. Lač, ñu lač ênuk thŭn 2001, ñu mâo điện thoại trắng đen. Bi ară anei, ñu mâo djăp mnơ̆ng leh, snăn dưi ngă. Anăn kâo lač kơ diñu snei. Djŏ leh ih lač, amâo mâo dưi bul rup, amâo mâo dưi quay rup ôh, anăn ñu amâo mâo ôh. Ƀiădah si drei ƀuh, kâo lač kơ diñu, mục sư Nguyễn Xuân Quang, êkei Yuăn Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, ñu nao dơr sa čô mục sư, msĕ si anak Đêga ala tăp ngưč jih jang drei, djiê arăng ngă êa drao ti Gia Lai. Đúng mùng 10 tháng 4 arăng biểu tình. Msĕ snăn. Hruê ñu nao. Snăn jing arăng mă ñu dơ̆ng mơ̆ng Gia Lai. Dẫn độ wĭt Sài Gòn nhà tù Bô Lão. Snăn arăng tạm giam ñu 2 thŭn. Leh arăng krư̆ ñu án ñu 4 thŭn. Ƀiădah ñu nao krư̆ ti Mêwal năm 2004 si ngă. Mi nao, đại sứ Mi nao tuôm hŏng ñu. Sa mlan, đại sứ Mi nao sa blư̆, sa mlan sa blư̆, sa mlan sa blư̆. Snăn kâo ƀuh, êkei anei jing mục sư. Ñu lač ñu mă bruă nhân quyền. Snăn ñu iêu mthưr. Hlei pô anak Đêga ala tăp ngưč jih jang, hlei pô nhân quyền, hlei pô anak Đêga hriê ti kâo anei ñu lač. Snăn ñu êmuh. Mục sư Nguyễn Xuân Quang êmuh. Ya dŏ ih čiăng, ară anei hĭn ih cần thiết, amâo mâo dŏ ih yua. Đa lač êa prăi, đa lač mì tôm, đa lač nao jik đang phê, msĕ si drôm jơ̆ng, đa đuôn đua, đa ao, bi kâo dê, kâo amâo čiăng ôh kâo lač, kâo mâo leh ayŏng ah, dah ih brei mì tôm kâo čiăng kâo lač. Msĕ snăn. Msĕ snăn. Drei ƀuh si ngă. Arăng nao čuă ñu dơ̆ng mơ̆ng tlam hruê 6, thăm nuôi, hlŏng truh kơ hruê 7. Hlŏng truh kơ hruê 1 kăn ruê̆ leh. Êdeh dăp, êdeh dŏ du lịch dơ̆ng mơ̆ng Sài Gòn, djăp mục sư. Kâo lač mâo mơ̆ 2 cây số, công an tơl ăl tơl ngêñ mơh, nao msĕ snăn dŏ police Yuăn klin Việt Nam. Ƀiădah bi drei lač, drei dê, arăng amâo pô thâo ôh. Kyua điện thoại drei trắng đen, amâo mâo dưi mă rup, amâo dưi mơĭt asăp blŭ hŏng kbŭt čar gŭm ôh anei. Bi arăng gơ̆ ăt snăn mơh, cái thời đó. Amâo mâo dŏ mă rup, amâo dŏ blŭ rup, ƀiădah arăng ti mâo mnuih hriê čuă, mâo mnuih hriê dlăng, ih ƀuh mơh. Si ngă, snăn ñu dưm mbĭt hŏng phòng kâo, dôk mbĭt hŏng phòng kâo Nguyễn Xuân Quang. Snăn ñu lač mgi dih drei kbiă dih ah, kâo nao čuă ih ti Dak Lak. Leh drei duah msĕ si lŏ ƀô, drei ƀơ̆ng čhưn. Msĕ snăn thŭn 2004. Snăn kơ jih klei anăn. Djŏ leh drei amâo mâo dŏ mă rup. Ƀiădah bi tơdah drei amâo mâo, arăng kăn mâo leh, bi tơdah drei amâo dưi, arăng kăn dưi leh anăn yơh. Ƀiădah si drei ƀuh, arăng dưi, arăng dưi. Arăng čuă nanao mtam, nao, nao wĭt, nao wĭt. Snăn leh Mi nao čuă, đại sứ Mi nao čuă ti anôk kâo dôk phòng 7 anăn. Snăn kơ jih klei anăn si ngă. Drei ƀuh. Snăn bắt đầu công an ñu nghi ngờ, ñu huĭ yơh. Hlei mnuih anei jing. Hŏng ñu tiếp cận, ih ƀuh yơh. Snăn lah. Kơ jih klei anăn. Êlâo kơ ñu nao mŭt hlăm sang mnă, anôk phòng phung mnă. Trưởng trại giam ñu nao lač: Pô anei, ih amâo dưi bi luh sa aruăt ƀŭk ñu ôh, ih amâo dưi bi djŏ ñu ôh, ih amâo dưi ruêh rŏng ñu ôh. Hlei bi luh ƀŭk, hlei bi ruêh rŏng, hlei ngă kơ pô anei kâo mnah mtam, arăng lač. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh. Yuăn lač mạnh nhất arăng bảo vệ. Ih ƀuh yơh, leh mbha, bi mŭt klei hdruôm hră Aê Diê blŭ, leh mbha kơ hlei pô đăo. Nă, msĕ snăn. Kâo lĕ lŏ dê. Kơ jih klei anăn, bi drei dê, drei lač, amâo mâo pô thâo, amâo mâo pô ƀuh. Nă, msĕ snăn. Bi drei si ngă drei mă bruă. Kâo dôk mĭn msĕ kâo lač anăn, amâo mă bruă sĭt, amâo hưn sĭt ôh, hŏng kbŭt čar gŭm lač hưn. Msĕ snăn, kâo ƀuh điển hình msĕ rei hĭn. Snăn, ti mông anei jing kâo čiăng lač Yuăn lač so sánh, wĭt nao hriê kơ bruă anei. Snăn jing Y-Pum Ƀuôn Yă, kâo tuôm hưn thâo hŏng diih găp anei jih pul. Kơ jih bruă anăn, kâo tuôm ñu pia, msĕ si, tuôm mbĭt, ya dŏ hră mơar Y-Pum, msĕ snăn. Snăn jing kâo ƀuh Y-Pum kbŭt čar gŭm ñu thâo. Msĕ snăn. Snăn tinei.